Bonjour, aujourd'hui je vous propose de regarder ensemble l'installation de panneaux photovoltaïques sur un bateau ou un camping-car. Ce sont là deux situations qui sont très similaires. Commençons par l'architecture. Nous avons le panneau photovoltaïque qui lui va nous fournir une certaine tension correspondant à ses caractéristiques. Et derrière, nous allons avoir un contrôleur qui va nous permettre d'adapter cette tension en sortie du panneau photovoltaïque à la tension nécessaire à la batterie que nous avons à bord du véhicule. Intéressons-nous pour commencer aux caractéristiques du soleil. Le soleil, c'est très simple, il fournit en gros 1000 watts par mètre carré, 1 kW par mètre carré, chiffre facile à retenir. Le rendement de nos panneaux photovoltaïques est de 20 à 22%, que nous avons en gros 200-220 watts par mètre carré de puissance disponible. Seulement, notre panneau ne sera pas tout le temps bien perpendiculaire au soleil. Votre panneau sur le camping-car, s'il est perpendiculaire au soleil, il vous fournira 200 watts par mètre carré, mais s'il fait un angle de 30 degrés par rapport au soleil, la puissance tombera à 173. À 45 degrés, elle tombera à 141 watts par mètre carré. À 60 degrés d'inclinaison, eh bien, nous aurons plus que la moitié, c'est-à-dire 100 watts par mètre carré. La puissance utile, c'est la puissance crête multipliée par le cosinus de l'angle entre la normale au panneau et le soleil. Intéressons-nous aux besoins énergétiques à bord de notre bateau. Eh bien, si on y regarde de plus près, c'est avant tout le frigo, et tout le monde le sait en naviguant, qui consomme le plus d'énergie à bord sur 24 heures. Eh bien, un petit frigo, en gros, il consomme 500 Wh, ce qui correspond pour un panneau photovoltaïque de 100 watts à 5 heures d'ensoleillement, pour compenser l'énergie dépensée par notre frigo. Pour le choix des panneaux, il existe des panneaux rigides, comme on trouve habituellement sur nos habitations, qui sont montés sur un cadre en aluminium, qui ont en général une certaine épaisseur autour de 2-3 cm, qui permettent de couvrir des puissances assez importantes, de 100 watts à 400 watts crête, voire même 500 watts pour des très grands panneaux. Il existe une autre configuration qui est très intéressante pour les installations sur des bateaux ou sur des camping-cars. Ce sont les panneaux souples qui nous permettent de s'adapter à la surface sur laquelle on va les poser. Ils sont très peu épais, de l'ordre de 2-3 mm. Ils fournissent en gros de 80 watts à 150 watts crête. Ils sont pour la plupart souples suivant le grand axe et non pas suivant le petit axe en largeur. Intéressons-nous maintenant à une caractéristique importante des panneaux photovoltaïques, c'est la tension de sortie. La tension de sortie en circuit ouvert, c'est-à-dire sans charge de brancher. Suivant l'ensoleillement, cette tension varie et en gros, elle va être pour des panneaux souples de 18 à 20 volts. Ici, par exemple, nous avons 1,4 volts. Donc cette tension varie en fonction de l'ensoleillement. Bien sûr, pas de soleil, elle tombe à zéro. Et en fonction de la température, la tension maximum a tendance à baisser si la température monte. Le courant de sortie est aussi une caractéristique importante. On caractérise en général par le courant en court-circuit. Cela donne une indication du courant maximum que est capable de sortir ce panneau. Attention, bien sûr, quand on a un court-circuit, il n'y a pas de tension, il n'y a plus de tension, donc il n'y a aucune puissance, simplement un très fort courant. Lorsqu'on a besoin de puissance plus importante, il est capable d'associer plusieurs panneaux entre eux. La façon la plus simple de le faire, c'est de les mettre en parallèle. Dans ce cas-là, les tensions maximum ne changent pas. Il faut bien sûr prendre des panneaux de caractéristiques identiques et les courants, eux, vont s'additionner. On va additionner les deux flux de courant en sortie de chacun des panneaux. Une autre façon de les monter, c'est de les monter en série, comme ici sur les schémas, donc un panneau ensuite branché sur l'autre. C'est une configuration intéressante si pour des configurations pratiques, on a besoin d'augmenter la tension. Par exemple, pour alimenter des batteries en 24 volts, on peut ainsi faire un montage série. Le défaut du montage série, c'est que si un des deux panneaux est défectueux, eh bien l'ensemble est impacté. Si un des panneaux est à l'ombre, ça peut impacter l'ensemble, à moins de mettre des diodes de passerelle qui permettent de s'en affranchir.
Le câblage des panneaux maintenant. Les panneaux en général sont fournis par des connecteurs MC4. On n'a pas le même connecteur côté négatif, côté positif. Ces connecteurs sont adaptés au domaine photovoltaïque. Ils sont munis de joints d'étanchéité pour éviter que de l'eau ne pénètre à l'intérieur. Et les câbles électriques qui y sont associés sont en général des câbles en silicone qui résistent bien aux intempéries. Et le diamètre de la partie électrique est en général de 4 mm². Pour passer de la cloison, pour entrer à l'intérieur du véhicule ou du bateau, il y a différentes solutions. On peut trouver des systèmes à poser sur le toit, par exemple, d'un camping-car avec les deux connecteurs sur lesquels on peut brancher notre panneau photovoltaïque. Si la distance est grande, il va falloir envisager, bien sûr, des rallonges que l'on peut trouver toutes faites ou monter soi-même. Ou bien, autre solution pour passer à l'intérieur du véhicule ou du bateau, c'est simplement percer des trous et de mettre des connecteurs adaptés à ce type de passage qui permettent ensuite de sertir des câbles pour repartir de là. Ici, par exemple, nous avons le passage d'une cloison d'un bateau qui permet de ramener les câbles électriques à l'intérieur pour aller rejoindre le contrôleur de charge. Le passage, bien sûr, peut être un petit peu compliqué pour passer les fils. Ici, nous avons l'exemple d'un bateau de la famille Mary Fisher. On a profité des ouvertures pour les haut-parleurs et des ouvertures pour les systèmes d'aération pour passer une gaine de 20 mm qui permet de passer ensuite le fil plus et le fil moins en provenance des panneaux photovoltaïques. Bon. Ensuite, nous attaquons le contrôleur de charge. Alors, le contrôleur de charge, il faut savoir qu'il y a deux grands types, les types MPPT ou les types PWM. Le type MPPT, Maximum Power Point Tracking, c'est un système que l'on retrouve en général sur les grosses installations que l'on a dans les habitations à la maison. En fait, c'est un système qui va en permanence essayer d'extraire le maximum de puissance de votre panneau, c'est-à-dire de l'extraire, d'avoir la tension et le courant qui fournissent un produit qui correspond à la puissance maximum pour en extraire, je dirais, le plus possible. Ces contrôleurs sont en général adaptés à des puissances au-delà de 300, 400, 500 watts. Ils permettent s'adapter parfaitement à la tension de sortie des panneaux et le rendement est globalement bon de ce type de contrôleur. L'autre type de contrôleur, c'est PWM, Pulse Width Modulation. Ce sont des contrôleurs beaucoup plus simples qui, eux, vont prendre une tension d'entrée, par exemple, de 18 ou 19 volts du panneau, en sortie du panneau, et découper cette tension pour l'amener à une tension qui est adaptée à la tension de la batterie. Ce sont des systèmes beaucoup plus simples qu'on utilise pour des petites puissances de 100, 200, 300, on en trouve même pour les 500, 600 watts. On trouve sur ces contrôleurs de charge souvent une troisième sortie qui est adaptée à l'utilisation qu'on va faire de la tension de la batterie. En fait, ça permet d'alimenter des équipements et d'arrêter l'alimentation de ces équipements si jamais la tension batterie tombe à une valeur trop basse que l'on peut définir par le contrôleur. Donc c'est un système qui en plus va vous surveiller votre batterie pour éviter de la décharger complètement et ainsi de l'abîmer. Alors les contrôleurs de charge, si on regarde la documentation des constructeurs, on les monte d'un côté directement à la batterie et de l'autre côté directement au panneau photovoltaïque. Personnellement, j'aime pas trop. Je préfère rajouter un interrupteur pour me désolidariser des panneaux photovoltaïques si besoin et également un interrupteur pour me désolidariser de la batterie si besoin. Comme d'ailleurs nous avons souvent à bord des bateaux, des camping-cars, des gros interrupteurs, des gros sectionnaires pour se déconnecter toute la partie utilisation au niveau du véhicule. Ici, vous voyez le montage à bord d'un bateau. Ici, c'est un bateau qui a deux batteries. On va se connecter sur la batterie de service uniquement avec notre contrôleur de charge que l'on trouve ici. Vous avez le contrôle de charge qui est ici et à côté un petit boîtier de ma fabrication qui permet de loger les deux interrupteurs qui eux permettent de se déconnecter du panneau photovoltaïque et de la batterie. Il faut savoir aussi que les contrôleurs de charge, pour éviter d'éventuelles destructions par des phénomènes de surtension,
recommande que quand on les connecte, on connecte en premier la batterie qui est autour de 12-13 volts et ensuite les panneaux photovoltaïques et non pas l'inverse. Par contre, on fait l'inverse pour débrancher. En premier, on débranche les panneaux photovoltaïques et en second, on se déconnecte de la batterie. Le paramétrage d'usine des contrôleurs de charge en général suffit. Il faut néanmoins s'assurer que le type de batterie sur le contrôleur de charge correspond à la batterie que vous avez, parce que des batteries lithium-ion ou des batteries au plomb, ça ne se recharge pas de la même façon. Affichage de base qui donne la tension de la batterie. L'appui sur le bouton de gauche permet de faire défiler le menu. 14 volts 4 correspond à la tension maximum de recharge, tension au-delà de laquelle le système s'arrêtera. 12 volts 6 correspond à la tension à laquelle le système connecté en tant qu'utilisateur se reconnectera à la batterie lorsqu'elle a été rechargée. 10 volts 7 correspond à la tension batterie pour laquelle le système connecté en tant qu'utilisateur va être déconnecté. 24 heures est la durée pendant laquelle le système connecté en utilisateur peut rester connecté. On peut réduire cette durée. Bien correspond au type de batterie. Ici, ce sont des batteries au plomb. Se référer à la documentation du contrôleur. Ici, une vue d'ensemble où vous voyez le panneau photovoltaïque monté sur le bateau Miri Fischer et la descente vers l'armoire technique où vous retrouvez le contrôleur de charge et les sectionneurs de batterie. Pour avoir d'autres informations sur le photovoltaïque, cette vidéo ainsi que de nombreuses autres se trouvent sur le site YouTube @f1atb. F1atb, c'est mon pseudo, en fait c'est mon indicatif de radioamateur qui est une autre de mes activités. J'utilise cet indicatif comme pseudo sur YouTube. Vous allez notamment trouver une vidéo qui va vous expliquer les unités électriques qu'on utilise en photovoltaïque, les volts, les ampères, les watts crête, la définition de la puissance, etc. Également les unités nécessaires au photovoltaïque en installation sur un habitat. Vous avez également une installation de panneaux photovoltaïques à votre domicile. Pour avoir d'autres informations également sur le schéma électrique, les explications sur le montage, la liste des composants à acheter, ou enfin des fournisseurs où trouver les différents composants à acheter, vous trouvez ça sur le site f1atb.fr, section domotique. Vous avez un certain nombre d'informations et descriptions de cette installation de panneaux sur les véhicules, bateaux ou camping-cars. Vous avez également un simulateur de MPPT si vous voulez mieux comprendre le fonctionnement des MPPT. Et puis vous avez un forum de discussion. Lequel forum de discussion? De nombreuses personnes tous les jours écrivent. Surtout, n'hésitez pas sur ce forum à poser des questions. On vous répondra, je suis à peu près présent tous les jours pour y répondre, d'autres personnes y répondent. Il y a déjà des milliers de discussions. Faites comme tout le monde, n'hésitez pas, posez votre question. Nous sommes là pour vous aider à implanter vos panneaux sur votre bateau ou votre camping-car sans faire d'erreur. Merci encore pour votre écoute. Surtout, n'hésitez pas à voir le site YouTube et le site f1atb.fr. Et bien sûr, à une prochaine pour une autre vidéo.